Tocante origen di papiamento, tin dos teoria dominante. Esun monogenetico y esun poligenetico. E teoria monogenetico ta bisa cu tabata tin na Africa door di e e conquista di Africa Occidental door di e Portuguesnan, a a einan a lanta un sorto di idioma cu nos ta yama un proto-crioyo afro-portugues. Anto e proto-crioyo afro-portugues ei ta loke nan ta bisa cu tabata e base pa e lenganan crioyo a nace, a base di e solo idioma ei. P'esei e yama monogenetico, es decir, un solo, un solo genesis, un solo cuminsamento. E teoria poligenetico ta bisa cu e idiomanan crioyo a origina caminda nan ta wordo papia actualmente. Osea, segun e teoria aki, e creol haitiano a origina na Haiti. E idioma crioyo di Cabo Verde, e caboverdiano, a wordo forma na Cabo Verde. Si nos ta aplica e mesun teoria aki pa papiamento, E ora ei nos tin ku saka afó ku papiamentu mester mester a originá riba e tres islanan e islanan ABC. Tin algun hende ta inkluí Península di Paraguaná den e e teoria aki tambe. El a bin, el a desaroyá di e kontakto inisial ku bo tabata tin entre e spañónan ku a deskubrí i konkistá Aruba i e rasa di indjan ku tabata biba aki riba ku ta e Kaiketionan. Den e enkuentro ei di mas di un siglo, nos kòrda bon ku Aruba wòrdu deskubrí na aña 1499 i e hulandesnan no a yega sino te na 1636. Esei bo tin mas di un siglo, un siglo i piku, basta piku, kaminda bo ta tin e kontakto direkto entre e spañolnan ku a bin i e indiannan ku tabata biba aki riba, ku ta e kaiketionan. I den kualke teoria sientífiko, bo sa ku e kultura superior semper ta imponé su tradishonnan, su idioma i su propio kultura ariba esun ku e ta konkistá. Dje nan e papiamentu a surgi.